Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 19 July 2022. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu omwe uja onena kuti kuchangamuka sikolakwika. Popeza pofuna kuthana ndi vuto lililonse m'moyowu sipafunika kuchita chidodo. Okondedwa, mawu wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa 2:13 kuyambira ndime ya namba 14 mpaka ndime ya namba 20. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, tsono Elisa anadwala matenda amene anafa nawo. Yowasi mfumu ya Israeli inapita kukamuona ndipo inamulirira. Iye polira ankanena kuti, abambo wanga, magaleta a Israeli ndi okwerapo ake a Israeli. Elisa anamuwuza kuti, tenga uta ndi mivi, ndipo anaterodi. Elisa anawuza mfumu ya Israeli kuti, tenga uta mdzanja lako. Pamene anatenga utawo, Elisa anayika manja ake pa manja a mfumuyo. Elisa anawuza mfumu kuti, tsekula zenera, ndipo anatseguladi. Elisa anati, ponya muviwo, ndipo anaponyadi. Elisa anati, muvi wa chigonjetso cha Yehova, muvi wogonjetsera Alamu, iwe udzaononga kwathunthu Alamu ku Afeki. Kenaka Elisa anati, tenga mivi, ndipo mfumu inatenga miviyo. Iye anati, lasa pansi. Mfumu inalasa pansi miviyo katatu nkuleka. Munthu wa Mulungu anapyera mtima mfumuyo ndipo anati, ukanalasa pansi kasanu kapena kasanu nkamodzi, pamenepo ukanatha kugonjetseratu Alamu ndi kuwaononga kwathunthu, koma tsopano udzagonjetsa katatu kokha. Elisa anamwalira ndipo anayikidwa m'manda. Amene. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kudzichepetsa, kumvera, kutsatira zinthu zimene kumapeto kwake zibweretsa thandizo la Mulungu moyo wako kumatchedwanso kuchangamuka. Ameni. Kudzichepetsa pa zinthu zimene kumapeto kwake iweyo uthandizika ndi Mulungu nkwabwino. Kumvera zinthu zimene zinakhazikitsidwa ndi Mulungu, zimene zipangitsa kuti Mulungu yakuthandizedi. Okondedwa, uku kumatchedwanso kuchangamuka. Kutsatira zinthu zimene kumapeto kwake Yawe olenga kumwamba ndi dziko lapansi athandizadi moyo wako. Okondedwa, kuchita zotere sikupusayi ndi kuchangamuka. Ndipo ndinena okondedwa, alipo anthu ambiri amene mnyengo zawo nthawi zina amakanika kuti adzichepetse, amakanika kuti amvere, amakanika kuti atsatire zinthu, yeti kumapeto kwa zinthuzo akazimvera, akazitsatira, akazichita, Mulungu mwini awathandize. Okondedwa, munthu amene atakanika kuchita zotereza, ameneyo ndiye watulo, ameneyo ndiye otodowala, ameneyo ndiye wamaganizolo zapansi. Koma munthu womveradi, wotsatiradi, odzichepetsadi ku chinthu chimene Mulungu chimpangitsa kuti akuthandize, uko okondedwa ndi kuchangamuka. Mawu onse ametipeza m'Baibulo atiumiriza, natiunikira, natilimbikitsa kuti tidzitsatira, tidzimvera ndi kumachita zimene Mulungu akunena. Motero ochita zoterezi atchedwa bwenzi la Mulungu, atchedwa mwana wa Mulungu, ndipo Mulunguyo amamthandiza. Kunena kwa chidule, munthu wina aliyense opempheradi, born again Christian, olapa machimo, ogonjera Mulungu, ngochenjera. Moti mateni kampenanu nonse opempheranu ndinu ochenjera, chifukwa ndinu bwenzi la Mulungu, ndinu ana a Mulungu wamphamvu zonse. Zanu zimakhudza so Mulungu,
ndinu ochenjera, moti nonse amene mukumvera uthengawu koma ndinu osapemphera, mukadali mu uchimo, simugwedezeka nzambuyezi, simudzichepetsa, simumvera Mulungu, simutsatira za Mulungu kuti Mulungu adzikuthandizani, inuyo ndinu atulo kwambiri, inuyo ndinu anthu amene simukuganiza bwino, mukupusa, mwayi muli nawo, chisomo chilipo, komano inu mukuchitaya, simukuchigwiritsa bwino ntchito. Sizili bwino. Ngakhale wena amakuwuza kuti ndinu ochenjera, koma imvani lero, ayi ndithu mukugona, ndinu osachangamuka, chifukwa ifikapo nthawi imene amene mukumunyozayi, amene simukumumverayi, nayenso akutayani. Ifika nthawi imene mufunafuna thandizo lake koma simulipeza. Ifika nthawi imene mulakalaka muthandizidwe naye koma ayi palibe chimene chidzachitika. Pamenepo kupusa kwanu kudzaonekera. Nchifukwa chanke ndikukudandaulirani, dzichepetseni kudzanja la mphamvu la Mulungu, yambani lero kugonjera Mulungu, lapani machimo ndi kulola Yesu Khristu alamulire moyo wanu. Tembenukani mtima lero, ziperekeni kwa Ambuye Yesu lero, akulandirani kuti mukhale inu mmodzi wa ochangamuka. Ameni. Ukondedwa, dziwani kanthu akunena kuti makani pa zinthu zimene sizingakuthandize ndiko kupusa kwa chikhalire. Mawu awa mumve motsindika. Kuchita makani munthuwe pa zinthu zimene suthandizika nkomwe, ansala yake yakuti iwe yopeza mavuto, zimene umaziyembekeza suziyembekezeranso, sizichitika. Okwenda kuchita makani, kukakamira zimene zizi, ndi kupusa kwa chikhalire. Achulukirenji wanthu amene akutsata njira imene, anthu akuombera m'manja, anthu akumasilira, koma chilungamo chake anthu oterewa ndi anthu opusa, chifukwa akusiyana ndi thandizo ndi kumakakamira zinthu zimene sizingawathandize. Zinthu zimene dziko limatchula kuti ndi ushashazi, koma zolekana ndi Mulungu, ndi zimene zimapangitsa kuti Mulungu akhale patalizi. Zimenezi ndi kupusa kwa chikhalire. Wochenjera ndiye amene amamvera ndi kutsatira Mulungu. Koma munthu wochita makani pa zinthu zimene za uchimo, munthu wochita makani pa zinthu zimene zikamfikitsa ku gahena, munthu wochita makani pa zinthu zimene zingapangitse kuti Mulungu asamthandize, oteleyi ngopusa. Nthawi ya tsoka ikafika, nthawi yofunafuna thandizo la Mulungu likafika, Malemba amati Mulungu nayenso adzaseka chiphwete mavuto wanu. Kunena kwina, sudzathandizika ndi Mulunguyo munyengo imene idafunika kuti Mulungu akuthandize. Ndimati ndikambirana okondedwa, tili mu dziko limene kopanda Mulungu silipanga survive. Ndikukamba zikhulupirireni. Muzikumbuka kuti kuli woyipa adatsikira konkuno, amene ali ndi udani waukulu ndi wanthu, amene kwake ndi kuba, kupha ndi kuononga. Kopanda Ambuye sitilimba ku dziko kuno. Ndikifika kuchenjera ndiko kukhala ndi Ambuye basi, kufunafuna thandizo lake ndi kumvera. Ndikukamba ndinu amakani pa nkhani ya zopemphera. Anthu akudandaulirani kwa nthawi yayitali simumva, maene mapemphera ndekha ine, angondilekani, ndimangomva uthenga pa WhatsApp chabe ine basi. Tandimvetsetsani, kusonkhana ndi anzanu nkofunika, kumvera zimene Mulungu amanena nkofunika, kutsatira zimene Mulungu amanena nkofunika, kuchita zimene Baibulo lidanena ndikofunika. Mtima wanu udzionetsa mudagonjera dzina la Mulungu, ndipo inuyo ndinu opempherani ndi tchimo mudasiyana nalo, ndinu ogonjera Ambuye. Zakuti mumapemphera zizioneka, osamangodzina mizira kapena kudzibakira. Ayi, musakhale wa makani. Kuchitatu makani pa za Ambuye nkokupusa kwa chikhalire. Musakhale inu otero. Okondedwa tamvani, nakonso kukhutira msanga pakachidwe ka zinthu zimene zinafunika kutsindika kumaonetsa kusachangamuka. Tulo lenileni limeneli ndipo sikuthandiza moyo wanu moyenerera. Kukhutira msanga ndachitako izizi, yeti mpata unaperekedwa kuti zinthuzo zinafunika zitachitidwa motsindika kwambiri.
inu nkungokhutira msanga ayi kaya kukhutira msanga kusinja kuti ndi kuti ndinu auzimu zedi ayi inuyo mwagona tulo timene maonetsatu kusagwiritsa ntchito bwino mwayi umenewo. Pakatipa panaenda kamphepo kena ka maphunziro manena kuti ayi kudzichepetsa kumakuphatikiza ndi umphawi choncho ati uzimu kumakuphatikiza ndi kusachita zinthu mochangamuka choncho ndi anthu amagwira zimene zinamayesa ngati kuti ndiyezenizeni nkugona lero imvani ndi tulo timeneto ndipo mulungu sangathe kukondwera nazonso ayi. Chifukwa nchiyani? Zimakupanga munthuwe kuti usathandizike moyenerera pa mlingo umene unafuna utafikira sufikapo chifukwa chakugona kumene waonetsa apako. Akhristu andimvani masiku ano ena amati ayi agati nkukhala ndi mbuzi likhali lowerengeka ngati nka bizinesi kazingothera m'manjamu ngati nkutumikira ndi timalire take lochepachepa chabe njira zina zimene Ambuye adayikanso zakuti zikhoza kugwiritsidwa ntchito kumazipewapewa kuti iwo ngodzichepetsa uku sikudzichepetsa ili mtulo ili imvani. Mukamawerenga Baibulo mupeza kuti adalimo achuma chambiri m'Baibulo anaso a Mulungu za utumiki omwewu adatumikira anthu kwambiri zedi madera osiyanasiyana ndi zimene Ambuye ayembekeza. Sikuti kumadzinyoza ndi uzimu kapena basi izozo ndikakhalazo kwambiri zizikhala ngati kuti narini ndiyandamba sataniki asikufunika opemphera fetizitera iya watero ndani nde ulima tumalima kahafu ekala basi ayi kuti tikalima 1 eka akhangati matama muru wanu ndesugwira ntchito mwagona tulo tachuluka kwambiri zedi changamukani satani mawu a Mulungu monga mmene Mulungu amafunira. Abusa muri bwanji imvani liwerengeni Baibulo mupeze kuti malemba amafuna chiyani. Tawerenga mawu a Mulungu abale wanga. Nthawi imene Elisa ali kumapeto kwa utumiki wake nyengo imeneyi ndikunena kuti mfumu ina italowa mnthawi ngati imeneyo sidachite bwino pamaso pa Mulungu. Tikadawerenga kuyambira pa verse loyamba la chapter number 13 cha 2 tikanamva zimenezi. Yehowazi anali mfumu imene sidachite bwino, idachita za machimo zimenenso mafumu ena ambuyo adachita ndipo Mulungu izi zidamuyipira. Mulungu adalola mtundu wa Aramu ukhale owaphinja ana a Israeli ndipo zidachitika ziko kanthawi kwambiri. Mfumu imeneyi Yehowazi ataona kuti zikutiphinja adapemphera kwa Ambuye nde Mulungu adamva kupempherako nabweretsa kabata pang'ono komabe ali pansibe pa ulamuliro wa Aramu. Adakhala natumikira mchoncho moyo wawo dali wotero mpaka nadamwalira nilo wa mfumu ina. Moyo wake udali opindika chotero andi mnyengo imeneyo tsopano wilo wa mfumu ina imetawerenga pano payi Yowasi nkuliso Elisa atayamba kudwala tsopano kuti ayi ndi ulendo ndithu basi. Mfumu idakhudzika mtima tikhale bwanji nanga kopanda mneneri wa Yehova chifukwa mmene alilimu mwina za moyo zokayikitsa. Idapita kamuzonda ndipo mmene timawerenga nkuti itakamuzonda Elisa mfumuyi idamulirira chifukwa nkuntha imeneyo chitetezo cha Israeli chitatsika kwambiri zedi. Ankhondo a Israeli atapangidwa reduce padalibe kuti Aisraeli akhozanso kuyimirira namenya nkhondo nadzitengeranso ufulu wawo ayi. Ndi mneneriso amene amathandiza ndi uyu wadwala matenda akenso kuti akhoza kufa nawo chifukwa ali kukalamba kwa nthawi yake. Mfumu idakhudzika mtima thandizonso tikalipeza kuti ndi ndani tsopano amene adzatiunikira ife chofuna kuchita moyanjana naye Ambuye tichita chiyani. Elisa pakuona kukhudzika kwa mfumu adayamba kumuuza zinthu zoti zimpatse chiyembekezo. Ndi choyamba akumuuza kuti tenga uta wako ndi mmuvi wako. Atatenga zimenezi Elisa akuyika manja ake pa utawo kumuuza tsegula zenera uja kutsegula ponya mkondo. Atauponya Elisa adamba kunenera mkondo wa chigonjetso
alamu dzagonjetsa kwa afeki kunenera kumpatsa chiyembekezo kuti ngakhale ine nditapita Yehova adzakhala thandizo lanu. Mawuwa anali mawu achiyembekezo, mawuwa anali mawu omuonetsa mphamvu ya Yehova kutsogolo. Mmenemu okondedwa tionemo zinthu izi. Choyambirira, kulira kwa mfumu kukuonetsa chidaliro pa Yehova, okutero kukhudzika mtima kuti Ambuye adalikira uyu kuti adzitithandizira. Kodi atati wachoka mmeneyi tikhala bwanji? Zonadi kuti Ambuye akhoza kuthandiza munthu wina aliyense nthawi ina iliyonse, chifukwa akhoza kutenganso munthu wina aliyense kumuyika m'malo mwa wina. Ndi zoona, koma element imene ndikubweretsa ine apa ndiona kufunafunabe thandizo la Ambuye, kuonabe kuti Mulungu amachirikiza moyo. Kodi inunso mmatero? Mfumu sikudalira ufumu wake chabe, ayi, ikudalirabe za Ambuye. Ngakhale ifeyo tikuchita za ufumufumuzi zoona, koma taona ni situation yathu imene ili sili bwino, ndi adzapatsa ife chiyembekezo cha Mulungu ndani. Mkulu uyuyu aikati wapita, moyo wake umafunabe kuthandizidwa ndi Ambuye. Ameni. Ndimati ndikupangireni mawu lero, mudzifunafunabe mawu a Mulungu adzikuunikirani. Njala imeneyi imene mfumu idali nayo, inunso mudzikhala nayo. Kufunafuna kumene kuku kunafunika mwana a Mulungu, kumafunafuna mutamva uthenga wa Ambuye. Osati kumangofuna uthenga kuti uziko kupangani entertain, ayi, koma kumafuna guidance ya Mulungu. Chifukwa mfumu idaona mbuyomo mbiri imachita kunena kuti Elisa adachita zambiri zotsogolera Israeli pa mawu a Mulungu, kuma visions ake ziletezo zimene zidapita kulanditsidwa kwa Israeli, chifukwa kuti Mulungu adalumiza ndi Elisa nathandiza Israeli kuti patsogolo. Elisa anali ngati chonenera kwa Ambuye pa mavuto a Israeli. Chimene chinanga chikachotsedwa, adzatinenera mlandu ndani kwa Yehova, adzatipembedzera ndani? Kudali kulakalaka kwake. Okutero inunso mudzikhanako kulakalaka kumeneko kuti kodi ine ndi Ambuye tikhala bwanji, kumamfunafuna Ambuye. Amene. Mpaka na mfumu uliratu misozi kumulirira, taonana akavalo a Israeli, okwerapo paga akavalo a Israeli, chitetezo kulibe. Inunso ndinodwala chotere, tilowera kuti ife? Kulira kumeneko kudampangitsa Elisa kuchitapo kanthu, kukhudzika mtima. Ndimati ndikuzani mtima wofunafuna za Ambuye Yehova saunyoza, sizingatheka. Kufunafuna osamtengera za fashion kuti anthu akulero, ndikamba za kufunafunadi kwenikweni. Okutero kulira kwa mfumu kudali kwa genuine apapa, chifukwa amaona nyengo ya nthawi imeneyo kuti sidali bwino, imafunika ndithu intervention ya Mulungu ndithu. Kodi inunso mmaona nyengo zanu kuti zikufunika intervention ya Ambuye? Ngati ndi eya mlakalakani kuti Mulungu yathandizire ndithu. Ameni. Ndipo kuthandiza kwake moyenerera. Chachiwiri, mfumu idadzichepetsa, imamvera kena kalikonse kamene Elisa amanena. Tenga mivi yako kutenga, tenga mkondo kutenga, tsegula zenera kutsegula, ponya mkondo kuponya, ndithu mivijo. Wow! Kumvera, andi kumvera kumene kudapangitsa kuti prophecy iyi ibwere prophecy. Zikungosiyana ndi masiku athu ano amene anthu ambiri osamveranso Mulungu akufuna uneneri wabwino moyo wawo. Ayi, mpaka zambiri sizikuchitikirana, chifukwa principle ya Mulungu ndi yakuti amachita ndi iwo amene amamvera ndi kutsatira mawu ake, ochangamuka, odzipereka kwa Mulungu. Amenewa ndi amene amachita nawo. Mfumu idadzichepetsa kumvera. Inunso musangokhala oduduka kufuna prophecy pa moyo wanu. Ayi, tsatirani kaye zimene Mulungu akunena. Mulungu adana ndi tchimo, inu tchimo litayeni. Mulungu afuna mawu ake mudzachita, akawachitani. Osamangoduduka kufuna prophecy. Ayi, ukuso nkugona. Tandimvani, kuchenjera ndiko kuchita zimene mawu a Mulungu akunena. Kuchenjera ndiko kumamvera zimene mawu a Mulungu akunena. Kuchangamuka ndiko kuchita chimene Yehova adafotokoza. Tsogozani kaye zimenezi. Mawu ametawerengawa siutsogoza ndi uneneri lwayi. Elisa akumuza mfumu, panga izi,
panga isi fumu ikutsatira ndikuchita zimenezi ukunde kuchangamuka maso akudziko akamaona zimenezi zamati kunde kupusa fumu ya ulemerero yotere fumu ya mphamvu moti zona mungamachite zimene Elisa akunena sinde kuguna tako kumeneko ayi pamaso pa Mbuye ukunde kuchangamuka. Ndili ndi uthenga mawalero kundedwa kumvera Mbuye ndi kuchangamuka kutsatira Mbuye ndi kuchangamuka. Ndikuyankhula ndiwe na amene akhala akuyenda kufunafuna uneneri basi koma iwo tayang'anani za mulunguzi alibe nazo ntchito koma lusi mmene achimwira ndipo amasuka pakachimwidwe ayi siyigwira atuchemwa achimwene sizitheka. Mvereni mulungu chimene adayankhula m'mawu ake chitsatireni mgonjereni khalani chimene kumwamba kudanena muthandizika muthandizika. Fumu idadzichepetsa ndi kutsatira chimene Elisa amanena kukubwera profesi yoonetsa chigonjetso chimene chidzabwera kutsogoloko ngakhalenso muna Elisayo kulibe. Adamva unene I believe kunena kuti uneneri umene Elisa adaunenawo udapereka chiyembekezo ndi chilimbikitso mafumuyi kunena kwina chimene fumu imalirira kufunafuna thandizo la Mbuye chayamba kuwaniritsika. Akumuwuza kuti usaope ngakhale ine kulibe Yehova adzakhala nawe Yehova adzakuwingiza inuyo nkhondo mudzamenya ndi anthu ochepa omwewo amene muli nawo mudzamenya nkhondo ndipo mudzapambana Yehova adzakhala nanu mkondo wako iwe udzakhala mkondo wachigonjetso kunena kwina iweyo uli mfumu mudzagonjetsa alamu mudzagonjetsa chifukwa Yehova akutero. Ameni. Omufuna Mbuye amampeza Mbuye otsogoza Mbuye amapambana. Ameni. Komaru izi zimachitika ndi mtima wogonja ndi mtima womvera ndi mtima wotsatira. Ndikamene nonse amene mumadzitchula Khristu koma ndinu amakani pa zomvera Mbuye inu kaya kuchita makani pa zinthu zosakuthandizani kumaoneka kuti ndikupusa. Ndimati ndikupangireni dzichepetseni mfuneni Ambuye weniweniyo ndi kutsatira zake zenizenizo chipambano mu izi sikidzasowa. Mukudziwa njerekezi pakuona kuti anthu ambiri akungofuna mauneneri newa dzazanenera abodza ambiri ameneno akungonamiza anthu ndikumabzala anthu chiyembekezo chabodza m'mitima mwawo chifukwa akudziwa kale kakunena kuti anthu amene akufuna za uneneri chabewa iwo osamvera Mulungu amusiya Mulungu mbuyo ndikumafuna mawu akenso mbali inayi. Ayi mtengeni Mulungu monga mawu ake anenera yambani kuchita inuyo zimene Mulungu akunena. Mukamafuna voice ya Mulungu mudzifuna kuti inuyo mmangonjera kale ndipo mumachita kale zimene iye akunena akakuwuzani mukachita zinazo. Osamangofuna kuti ndinu ambali ya mjerekezi ufuna kadya nawo pa tebulo ya Mulungu. Ayi kaya sizipindula olo mudati madya nawo zimene Mulungu waupereka kodi ndi kuti zikuchotsani ku gahena mukulowerako ngati. Ayi choyambirira pezekani kukhala mwana wa Mulungu pakulapa tchimo ndi kulandira Yesu Khristu kukhala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu ndi kugonjera zimene mawu ake amanena. Kana abwezi a Baibulo liwerengeni Baibulo tsiku ndi tsiku kava tu kava dziwani mawu ake phunzirani mawu a Mulunguwa pempherani deire yanjanani ndi Mulungu wokondedwa tsiku ndi tsiku khalani wopemphera zenizeni Mulungu akamakuonani adziti uyu ndi mwana wanga. Ameni. Adzilumikizana ndi mzimu wanu kudzioneka ngakhale kudziko kuno kuti mwana wa Mulungu ndi inuyo. Ndiye nkhani timene komosati kuti ayi basi man of God ndiwuzeni Mulungu alichanza kutsogolo kwanga ayi udzapambana inu basi machimoto ndabva mawari ndzapambana ndi ndzapambanadi adakali nchoncho ndi uzimu wake wafegi wambiri zedi. Mulungu sakira motero. Mvera na Ambuye monga mfumu iyi inamvera. Ameni. Kondedwa magawo linali ndilimene tikubweretsa kachikhumudwitso kuti mfumu idaonetsa tulo poyambapo wamva za prophecy. Now mfumu yapa yadziwa kunena kuti okay zimene Elisa akundiuza zikulinga ku prophecy zikulinga ku uneneri. Ne Elisa akutenga mivi ndi pululo yambiri tapako miviyo adarapa mivi
yamba kulasa pansi. Fumu idangolasa katatu kokha ndikukhala chete. Instruction imene Elisa kunena ndiyoti chani? Timvetsetse. Tenga mivi. Adatenga miviyo. Yamba kulasa pansi. Adangolasa katatu kokha. Elisa kuti yamba kulasa pansi. Sadayike nambala. Ayi. Mwina chiyambazo Elisa inanionera kuti no wamvakale za profesa yoyambirira udzaononga kwa nthunthu amene muvi wake ndi umenewo muluma kachilowemo kuti ndi mivi ngati imene tikhoza ulasa imene ndi amuzatapa miviyo lasa pansi. Iyeyo adangolasa katatu kokha wakhutira kale 1 2 3 apa ndikuti pakwana basi. Chifano poyambirira samadziwa kuti kuchita chani, koma kachiwirika amadziwa kuti no ndikuchitazi zikulinga kuziti, ndikuchitazi ndi simbo ya chigonjetso chimene ndidzachita pa adani wanga monga mauneneri wa Elisa. Koma iye adangolasa katatu kokha ndikuleka. Osadachira kuletsedwa yekha adakhutira ndikuleka. Zinthu zimene anafunika atatsindika iye adangozichita pang'ono okondera nkugona kumeneko. Tuloteniteni mpata waperekedwa chifukwa iye amadziwa kuti ndikuchita apa pasi zili ngati kuti ndiwamenya alamuwo panopa ndikupanga symbolize mmene ndidzamenyera alamu moti zoona angangochita katatu. That's why Bible likuti ndipo Elisa munthu wa Mulungu adayipsera mtima mfumuyo kuti idangolasa pansi katatu kokha. Ndi akulira Elisa kuti ukadalasa kasanu kapena kasanu kamodzi ukadawatheratu kwa nthunthu, koma popeza kuti wangolasa katatu kokha udzagonjetsa alamu katatu kokha basi. Nthawi zina kondedwa machitachita athu amapanga determine zimene zachita kutsogolo. Mulungu amatha kulola nthawi zina kugwiritsa ntchito anthu ufe kuti machitachita athuwa ndi amene aonetsetsa tsogolo lathu likhala bwanji. Fumu apa idadodowala apa idachita zinthu mwatulo apa mpata utaperekedwa. Adakati mpaka nakungolasa pasi mpaka na mivi yonse imene ali nayo kutheratu m'manjamo zikadakhala bwino. Koma ayi nditu mivi ya mbiri mpata wa mbiri akungolosa katatu kokha basi. Katatu kokha basi. Okondedwa ndikambe nanu musakhala inotero. Changamukani, tsindikani pa zimene Ambuye wakutumani kuti zikhoza kuchitika. Mpata ukaperekedwa yendani muzimenezo mokhazikika zikuthandizana. Fumu apa sidachite bwino. Ndipo Elisa adadandaula katatu kokha wamvaimva waganiza bwanji ukadalasa kasanu kapena kasanu ndi kamodzi nkhasako ukadamaliziratu. Koma waonetsa tulo apa sudachangamuka apa. Inu simulironso ndi zimene Ambuye akupatsani muchita nazo bwa. Kondedwa Ambuye akuthandizeni musachite zinthu zogona zonga zimene fumu idachita. Yang'anani kutsogolo, changamukani. Za Ambuye zimafuna kuchangamuka. Palibe vuto limene limathetsedwa ndi kugona ndi tulo kulibe, koma kuchangamuka. Kuchangamuka ndi uzimuso. Ambuye akuthandizeni kuti moyo wanu ukhoza kukhala uchangamuka mwa Ambuye. Amen.